Do you know that women dey now play victim at every opportunity? Yes, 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 sir. Are you aware that women now play victim? They now put themselves at disadvantage just to gain advantage at every opportunity. If you see where case now where man dey beat woman, that case come come on internet and you dey with your wife, you no dey beat your wife o, you come talk say, "Ah, this guy just dey beat your wife." You know say your wife go wan assume now, she go take the case as if you dey beat her. She go come talk say, "No be only who blow woman dey beat woman o." Women like to be victim. Dem come tell you say, "All the things wey you dey tell me for mouth, you no know say e dey pain me." Don't you know words hurt? Una don hear that talk before? Say words hurt. Who dey craze? Which one be say words hurt? Which word hurt pass blow? Which word? Okay, make you curse my papa, make I blow you. Make I see who go pain pass. Words hurt. You don ever see any armed robber wey just enter person house? E no carry gun, e no carry any weapon. E just enter inside person house with words. Your papa there, your papa, your papa, who go kill your papa? You go see person, "Oh boy, no curse my papa, oh, e dey pain me, e dey hurt me." You say words hurt? Say your papa well well, go bring that money come. You come run, go bring money come because words pain you. Casino yo. That year, e get one girl wey come dey with me. True life story o. E get one girl wey come dey with me. Osajo, leave my marriage story. No, I will talk about that off. E get one girl wey come dey with me, and I see the girl for some of my people, around some of my fellow colleagues. I come like the girl. But my colleague no dey gree dey talk say e dey enjoy. Okay, make I no point am. My colleague no dey gree dey talk say e dey enjoy the girl. Now I come dey with the girl. I say, "Eduardo, na go kill you." Now I come dey with the girl. I come dey enjoy. We come enjoy. AC come too cold for the room. Now I come tell the girl say, "How far? Abeg, off the AC. This AC too cold." Na that question na bring some men secret come out o. Now I hear say, "Ah ah. Na wow, e be like all these comedians, e be like all of una no dey like AC o. Even your brother Casino, once you on AC small, e go dey wear shirt." Epa, wetin cold do you? As I dey talk real life story now, Funny P, you remember this one? You remember that time for Dubai? E get one story wey I share with you. Oh, one real life o. I come go Dubai. One guy book me for surprise birthday for Dubai. Say make I come go surprise him girlfriend. Una hear o, true life o. He say make I come surprise him girlfriend. That time na one point, is it 1.4 million na we agree. He do flight, do everything. So I enter Dubai. He say make I no even post so that the girl no see, because the girl, I be her biggest, she like me. She is my biggest fan, according to him. She like me, na my fan. Now, come carry me go the girl room as early as 7 o'clock in the morning. Say make I go surprise the girl. My job was simple. He say if I enter the girl room, make I wake the girl from sleep. If she see me, say na Madiba na wake her on her birthday, she go shock. She go appreciate am say him love her to bring me for am. That was few years ago. That was job. Now I come enter the girl room. To my greatest surprise, na me first surprise. Because when I tap the girl, wetin the girl wear dey transparent. Breast stand. Nipple everywhere. Nipple heavy. Nipple face me. Come comedian. Come at me. Nipple face me. Na me wey dem bring come surprise, and na me first surprise. Eh? When she see me, even her surprise. As she see me, ah, Madiba, she come surprise. Dey jump for my body. So the work wey dem bring me come for, it was achieved. She surprise. She come dey jump for my body, she no gree rest. Hey, she dey push me for, ah, Madiba, you came for my birthday. Now, my this thing come dey rise. For surprise. When who bring me come, as you see am, na him surprise. The guy come dey tell me say, "No, no, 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 this is not right o." He wan even beat me. Say, "No, no, no, this is not right. I did not expect this from you." Who you look me as? Why you go dey rate me high? He say, "I did not just expect this from you." He say, "You go hold my balance o." Say, "No pay me finish o." Now I tell am say, "Bro, if for anything, you suppose pay me double. Because you paid for one surprise. But when I came here, as I see breast, I surprise. One. As your girl see me, she surprise. Two. As you see prick, you surprise. Three. You go pay me three times the money wey we bargain. You dey mad." Daddy wey dey pamper, daddy wey dey bless. Forever you're my fam, my fam, my fam, my fam, my fam. Spider, spider, Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. Does whatever spider can. Shoot away anytime. Look out. Here comes the spider, here comes the spider. Hola, hola. Casino, na, na, no. This oga so na dancer. Wow. I be go there, what does this guy do? Person go just comot, put only ice block for cup. Dey wait make e melt, make e for drink am.